pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu. Khwezy buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina tangoimbani foni pa nambala iyi 0886 780 355. Khwezy buses, miles of smiles to your destination. Kalata timechoka kumudzi Malawi. Bwande mukuti achimwene muli bwanji tsiku la lero? Ife kuno kwanu ndithu ayi pano pa nkhasako zifine ndi zifuwa zimene zinatetenga chiro cha tchula posachedwapa zikukhala ngati zamba tsopano pang'ono ndi pang'ono kuti siya achimwene. Kunadutsatu mphepo yachilendo kwa basi aliyense mangodandaula kuti koma abale zinthu zakezi kuti zikukhala bwanji koma pano ayi ndithu nkhasako tiyamikire basi zomwe zija za Khwezy kamba kuti graso sitampa osamayiwala ati kuti makono kutumiza katundu kunaphweka kamba ka Khwezy kuriya kujako anthu ankatumiza katundu kale kuja anasiya anthu ake anawapanga chipongwe ngosadalirika anthu makono akumapita ku Khwezy kuriya basi kumeneko ndimene munthu ukatumiza katundu umalimba mtima kuti basi wafika ameneyo zadongosolo za smart. Ndimakamba kuti mphepo imene inadutsa kwathu kuno achimwene inali yachilendo kwa basi ndi zatisokonekera achimwene koma pano nkhasako ndikudziwa kuti mukudzifunsa kuti kodi Bwande zifuwa zimenezo sizingakhale korona imeneyo bolani ife amwene onyasi ndi anzake simene adavutira nazo zimenezo chifuwa komanso chifine zinawatenga chiro cha tchula pachati nkhani za korona ankati sakupanga nawo ndiye moti zakatemera sanapange nawonso ankati ndi za staniki nonse amene mwalandira simukhalitsa mufa pompano ena makutu asoloka nkhani za mbwe koma onyasi mwana wa chabechabe anangosokeretsa anthu nanga achimwene nkhani zakatemera namba lero inu simwakulira katemera yemweyu lero ndilero basi ungakonzedwa katemera oti anthu asoloke makutu onyasi mwana wa chabe kwa basi ndikudziwa kumuzifunsa kuti kodi Bwande lero mungujiya yakatemera wa korona hayi ndithu ndipo sindikudziwanso kuti kodi ndapatuka konso bwanji kumeneko koma mwina mwake kunali kongoyambukira chabe koma nkhani yayikulu imene ndimafuna kukamba achimwene ndi amene moyo wathu ukuyendera kwathu kuno munthu wamkulu wochatsika kumanka nayenda ndi kambale ukambirana ndi anthu kuti mabwana tapota nanu chonde tikhulukeni ngongole zafika nkhosi zichonde kulikonse kunsuma kumene akumayenda nkhani yake kumakhala imeneyi gokani wachikulu gokani ngongole zafika poti thimba pa khosi za ngongolezi ndi tayamba pakanthawi ndithu kupempha kuti atikhululukire komabe mpakana pano anzathu amaso ngati mabowo sanafike podzipereka kuti tikuchotserani ngongole zanuzi manyasa tikukhululukirani ngongole zathu zikadalibe zodabwitsa kwa basi ngongole zomaposa ndalama zanu zonse zimene muli nazo kawiri ndi ngongole zochititsa manyazi kwa basi
kunoko kuchikumbene ndisaname tinatiphe kumalingalira kuti koma abale zimenezi zachokera pati, ngongole zimenezi amatenga ndi ndani, amatenga oti tinatani nazo, ndiye zinathekadi zimene ankatengera ngongolezo. Nanga amatenga bwanji ngongole alibe pulani yomabweza? Ndikumapsa mtima pena pake achimwene kuti ifeyo ku Nyasaland kuno takukhala kadziko komvetsa chisoni kwambiri, kadziko kachibwana, komatenga ngongole kumagula chingamu basi ife nkumati zinthu zikuyenda, zisakuyenda. Nthawi ena ake akamachita matukutuku kumati mwaona awatu alephera awa, bwana nisoni ife tumachita jenga kaye kuti mwali wanji tini ngongole za nkhani zimene zidatengedwa mbuyomu, bwanji tiyambe kaye kufotokozerana kuti tinatani nazo, adapindula ndani. Akamatchula matriliyoni amene akuti tikuyenera kuwabweza, ndiye ndikumadabwanso kuti kolino tinatani nazo ndalama zimenezi. Tikamalingalira achimwene kuti inalipo nthawi ina yake imene dziko lathu lidakhululukidwapo ngongole zonse ndikuyambiranso moyo, koma lero lino ndimapezekanso kuti tindi ngongole zambiri kwambiri kuposanso nthawi imene tinkakhululukidwa ngongoleyo. Timadzifunsa achimwene kuti kodi adatulutsayo ndani, tinatani nazo ndalama. Ulendo uno tikamapanga zoti musankhe ine ife kagulu kathuka mukasankhe, akanganya amenewa azitiuza bwino kuti kodi ngongole zimene amazipalamulazi zimapita kuti. Ife moyo wathu kadali chimodzimodzi kumudzi kuno, mposo mwina panopa ndiye wafika pokhodzokera, koma ngongolezo ndiye tatenga za nanu. Ayi sizoona ayi. Anthu andale ndi anthu achibwana kwambiri, anthu amene tikawadalira amayamba tsopano kumationa ngati tonsefe sitikuganizanso, tasiya kugwiritsa ntchito mitu yathu kumapanga ziganizo m'malo mwathu, ena kumatipinyoletsa kumene kumakatenga ngongole m'malo mwathu. Aya tikufuna tawathandize obwande akhale ndi madzi abwino, tipatseni mabiliyoni mwakuti. Akazitenga ndalamazo ndiye chinkondwa tsopano kumakwatira nazo mitala, kumamwa nazo vimowa vodula kwa basi. Ikafika nthawi yobweza ngongoleyo ndiye kuti finya paliponse kusowa povumira. Aya dziko lathu lafika povuta, mucheni akuluakulu tikuyenera kubweza ngongole, potenga ngongole kumakayipota nokha. Koma nthawi yobweza ndiye akuluakulu tivale malamba, tiye ndithandizani ndibweze ngongole zimene zatisautsa. Akuluakulu mmatitola kwa basi, anthu achibwana kwambiri. Ndiye ti anthu tandale muli makano osati masewerayi, usafuna kumva zokamba za anthu ena. Sitikudziwa kuti kaya zinthu zake zimayenda bwanji kaya. Akakhala kuti alibe mphamvu ndiye amamva kwambiri, kumaliro ena aliwonse wamakapezekako. Mmakachisi samataponda liti, kulikonse yaviyavi kupezeka, koma kungowasankha amachita kukhala ngati alongedza zitsong'ontho m'mapirikani nomwe achimwene. Anthu ndikumadandaula, iwo ndikumaumitsa mitima, kumakhala ngati zimene akupangazo ndiye za nzeru. Kumakaputa ena ake ngongole, antambontambo anachoka ataputapota ngongole zambirimbiri, ndalama zake zosaoneka. Kupota ngongole tikufuna kumanga msewu wabwino, msewu wosaoneka. Kupota ngongole tikufuna kumanga sukulu ya saukachenjede uku, sukulu yosaoneka. Koma ndalama kulandira ndithu kuyika palilime zonse. Lero lino awanso chimodzimodzi mpaka na talekerera kumachititsanso penyolo dziko lawo lomwe amwene. Aya timafuna mutipatseko kena kake mugwiriza dziko lathuli, kukhala kakasi kwambiri kufika pamatipangira ziganizo tisanamvane. Aya mutigayira fotereza otchipa, obwanda akati mantedza wawo kwachafera nthengoku, tidzakupatsani kuti ukhale wanu. Tinagwirizana. Sizokha tukambaso zimenezo. Bwana Gwengwereereee kumangosaina zinthu zambirimbiri opanda kutifunsa ine akefe. Kenaka basi kumakhala chisewelonso cha anthu m'makwalalamu, anthu matiseka kuti koma zoona zokuonera manyasa, ino chimenechi munkati mukusainirachi munkati ndi chani. Phuma limeneli achimwene ngati mwina make mwamva kuti pena pake nyumba ikuyaka bwanji, sitikufuna kumadekha bwanji mabwana. Timathamangira kuti madobadoba kungodzaza paliponse, ena makanikolo, ena otcha chipisi, koma kumathamangathamanga nawo za fetereza. Akuti tiyeni kuno, ndikudziwa wina wake atigulitsa fetereza otchipa. Ife mitu ganka kumatsatiradi zimenezo. Ayi. Lero lino tikamayenda kusakasaka azungu kuti atikhulukire ngongole, mwina tisanapite patali tiyambekaye tamata zimabowo zikuluzikulu zimene zili mchidebe chathu. Tikuthamanga ukatunga madzi ndi zidebe zobowoka.
ngakhale atatikhulukira ngongole pano koma ngati chidebe chikadali choboka sizitenganso nthawi tibwereranso pamene tidali paja ngongole zofika nkhosi kwina kwake akafuna kuona ngati munthu mwina make wachira ku matenda a mu ubongo amamupatsa chidebe choboka katongani madzi ndiye akakhala wachiradi amati ayi chidebe bandipatsa chitu ndi choboka ndi amadziwa kuti zatheka apa koma kwa amene matenda akadalipobe amathamanga ndi choboka chomwecho mpaka nakumanyowa ndithu madzi osadzadza tiyambe tatseka mabowo pa chidebe chathu amwene anthu akuba kwambiri ndalama tikungowalekerera akagwidwa basi nkhani timangozizambayitsa basi zatha koma tikufuna kuti anthu atikhulukire ngongole zathu tiyambe taonetsa kaye kuti tili siriyasi bwanji tidzimva anthu akamalankhula osati thamoyo kungomitsa mtima anthu akamadandaula tikufinyikatu kuno tidzimva ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande kufuta ku Nyasaland sungamvetse